Ih hnoi laengz zingh longx hnyouv duqv buangh aengx duqv buatc yietc zungv yietc zuangx mbuo Iu-Mienh muoz-doic. Yiem naaiv mbuo Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel, yie Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv nyei tengx mbuo Bienh Hungh Die douc waac cuotv bun taux mbuo yietc fingx Iu-Mienh yiem naaiv siec norm deic-bung. Ih hnoi naaiv se gorngv naaiv nyei 2 hlaax saeng-2 fiem-caauv hnyangx, yiem naaiv dangc wuonh nyaanh orn nyei biauv naaiv. Nduov ih hnoi nduov dangc wuonh nyaanh orn mbuo gorngv daaih mbuox taux gorngv mbuo yiem naaiv yiem go yiem fatv, yiem naaiv Meiv Guoqv ziouc dingc nyei Iu-Mienh fingx, haaix dauh duqv taux deix yietc zungv daaih tengx caux buov hung. Weic zuqc ih hnoi naaiv se mbuo nyei m'hnoi luangh hungh caux jienv ninh nyei m'hnoi luangh hungh nyei zungx, caux jienv mbuo nyei Bienh Hungh naaiv ih zanc ninh gorngv heuc Tien Hungh Singx Diex, dunx daaih gorngv ih hnoi gu'nguaaic nyei caux ga'ndiev m'hnoi luangh hungh yietc zungv daaih gapv doic, daaih naaiv dangc wuonh nyaanh orn nyei biauv naaiv. Ninh mbenc daaih, mbenc nzoih geh, mbenc nzoih wuov nyei jiu-hungh nyei geh, m'hnoi luangh hungh nyei geh caux jienv mbuo ganh nyei geh daaih nor, mbenc ziangx daaih yietc diuh nduov geh baav, yietc diuh geh baav yietc diuh hung, cipv jienv yie mbuo koi wuic nyei dorngx. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie mbuo gapv zunv daaih naaiv ga'nyiec maengx ninh ba'hnyangx hnoi zuangx daaih wuov diuh ndiangx, zuangx diuh ndiangx naaiv, nduov nyei buov hung, buov hung hoc buov hung gengx. Mbuo nyei ih hnoi naaiv nyei 2 hlaax saeng-2 m'jangc m'sieqv buov hung. Naaiv an mv zungh naaiv nyei ndiangx naaiv, mv zungh ndiangx naaiv se lungh zaangc heuc dangc wuonh nyaanh orn zuangx daaih nyei ndiangx. Hnoi nyei dongh ninh mbuo fungx nyei buoqv hnangv ninh gorngv wuov nyei jiu-hungh nyei 36 nyaah ceiv nyaah, yaac se fungx daaih mv zungh ndiangx-gorn naaiv. Wuov nyei se gorngv mv zungh ndiangx naaiv se zuangx daaih bun mbuo div mbuo nyei yietc fingx mbuo Iu-Mienh nyei maengc gorn. Mbuo Iu-Mienh fingx ninh zuangx mv zungh ndiangx daaih nzie mbuo Iu-Mienh fingx. Yiem naaiv lungh ndiev siec norm deic-bung, mbuo buatc hnangv naaiv faix mv baac ninh yiem gen yiem sou naaic ninh buatc hlo haic. Yiem naaiv lungh ndiev nzie taux, yiem naaiv mba'hnoi muotv maengx nzie taux mba'hnoi cuotv maengx mingh. Mbuo yietc zuangx mbuo Iu-Mienh se gorngv taux mbuox cuotv meih mbuo duqv hiuv duqv haiz. Ih hnoi nyei jauv se da'yietv diuc ninh gorngv yietc zungv gapv doic daaih naaiv buov hung. Da'nyeic diuc jauv se gorngv oix zuqc nyei lorz mienh, mbuo nyei Bienh Hungh caux nyei m'hnoi luangh hungh gorngv oix zuqc lorz mienh gaeqv ndie, njoux mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei Iu-Mienh baengc haaix dauh wuov qiemx zuqc longc ndie zorc baengc, mbuo oix zuqc nyei gorngv heuc mbuo oix zuqc lorz mienh gaeqv ndie, lorz buo dauh. Daaih nzunc hnoi oix zuqc longc juqv dauh daaih tipv jienv benx nduoh dauh mienh daaih tengx jienv gaeqv ndie, gaeqv ndie daaih zorc baengc, mbungv zinh mbungv hoz. Oix zuqc mbuo haaix dauh mbuo ganh Iu-Mienh fingx qiemx zuqc longc se maaih dorngx lorz duqv cuotv. Gorngv da'nyeic diuc se gorngv yie mbuo koi wuic gorngv taux mbuo Bienh Hungh Die gorngv oix zuqc heuc mbuo Iu-Mienh fingx oix zuqc gomv norm dorngx daaih buov hung, zoux liepc miuc gomv miuc, nor gengh domh miuc norm yaac gomv gaengh cuotv. Baac se ih zanc aeqv, minc zinh se oix zuqc gomv norm nyei biauv-dorn daaih yiem naaiv dangc wuov nyaanh orn nyei nqa'haav maengx ziqc buix maengx bung, ninh nyei lai-hun lai-huingx se jangv deix dien nyei hnoi, gomv deix dien biauv-dorn naaic, yietc i zamh feix bung nyei dorngx daaih buov jienv hung ndaangc. Nduov wuov nyei ziux ndorm loz-yiez gorngv wuov, mbuo ganh Iu-Mienh yaac maaih dorngx baac maaih dorngx buov hung, ninh daaih bun mbuo nyei Bienh Hungh, Tin-Hungh sin diex. Ninh se maaih norm dorngx, maaih norm dorngx faaux njiec hitv daaih gunv daaih goux mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Gorngv taux hlo norm nyei, oix zuqc lorz ndau jangv, yaac biauv oix zuqc gomv hlo, oix zuqc gomv nyei biei biaa juqv norm biauv nyei qiemx longc oix zuqc yiem naaic nyei cingx daaih, nduov wuov haih zoux cuotv mbuo nyei miuc. Deix se gorngv taux nyei manc-manc deix nyei ziangh hoc hnangv, minc zinh naaiv zoux mv gaengh cuotv, weic zuqc nyaanh zinh cuotv mv gaengh daaih. Se ih zanc naaiv se gorngv taux mv deix da'nyeic diuc, da'yietv diuc gaeqv ndie, da'nyeic diuc aeqv, nyei daaux zinh nyaanh, daaux deix zinh nyaanh daaih gomv norm biauv-dorn. Yiem naaiv dangc wuov nyaanh orn nyei, nqa'haav maengx ziqc buix. Hnoi ih zanc naaiv yie mbuo zuqc nyei qiemx longc mienh. Da'faam, yie mbuo zuqc qiemx longc mienh zoux gong daaih naaiv nyei jiez gorn. Dongh wuov mbuo waac cuotv mingh lauh aqv, mbuo Iu-Mienh yaac maaih deix se duqv haiz, yaac gengh daaih duqv taux, maaih deix yaac yiem go yaac daaih mv gaengh taux, weic zuqc se maaih deix baengc zingh cauv camv daaih. Nduov mienh yaac daaih mv gaengh taux. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie mbuo yietc zungv daaih naaiv ih zanc naaiv njiec mbuox daaih haih gapv doic, haih domh nzoih nyei njiec qaqv gapv qaqv gapv za'eix nyei haih gapv deix zinh nyaanh daaih nduov nyei zoux cuotv minc zinh nyei ziangh hoc dongh jangx gorngv jiex daaih naaiv. Ih zanc yie mbuo bieqc mbuox naaic se gorngv yie mbuo bieqc mbuox bieqc doic, Janx naaiv gorngv member, mbuo yietc zungv gapv doic nyei mienh, daaih zoux gong nyei mienh, maaih dorngx caangh laangh, maaih dorngx heuc, maaih dorngx mbuox haih heuc duqv daaih, haih daaih gorngv duqv cuotv waac. Yietc dauh gorngv mv cuotv waac, zuqc maaih camv dauh daaih gapv. Naaiv domh zuangx sic, naaiv mbuo nyei domh mienh, yungz mbuo Iu-Mienh nyei, Iu-Mienh fingx nyei domh mienh, yietc zuangx domh mienh gorngv njiec daaih nyei waac, mbuo mouz dauh nyei zeix ni fun-faqv nyei yiem nyei naaiv lungh ndiev, siec nor lungh ndiev naaiv. Ih hnoi naaiv tov mbuo yietc zungv nyei daaih naaiv, ninh zuqc guangc meih mbuo nyei gong, jiem gong nyaangh gong, tengx muangx naaiv norm video se zeiz mbuo ganh nyei Bienh Hungh, Tin-Hungh nyei kuv sic kuv waac. Mbuo yaac mv zeiz kuv waac, mbuo mv zeiz ganh hnamv cuotv zoux. Haaix nyungc se yiem nyei, mbuo nyei Bienh Hungh, Tin-Hungh Die ninh nyei mbuox cuotv nyei waac, zunh cuotv waac se ei ninh zoux. Yie mbuo weic zuqc hnangv naaic se yie mbuo daaih naaiv buangh doic se weic zuqc dongh nor aqv. Yie mbuo, meih mbuo mv duqv daaih deix, yie mbuo se gorngv, oix zuqc gorngv deix bun mbuo duqv hiuv duqv haiz. Naaiv nyei ih hnoi nyei sic dauh jauv mv deix yie mbuo nyei gong kor, gong corngh. Naaiv mbuo yaac oix zuqc tov ninh mbuo nyei gorngv ninh mbuo yietc zungv nyei hungh diex, fin-fuc nyei ziex dauh, oix zuqc buov youc mbuo Iu-Mienh gamh gunv ziux goux mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv siec norm deic-bung. Yie mbuo yiem naaiv zoux, dorngx mbuo zoux, naaiv zoux daaih tengx mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Mbuo daaih mv taux deix yie mbuo naaiv, yie naaiv zoux daaih dorngx mbuo zoux. Yie mbuo daaih mv taux yie mbuo naaiv gorngv waac juix taux mbuo nyei, haaix dauh yaac duqv haiz. Tov mbuo yietc zungv, Bienh Hungh Die gorngv heuc mbuo haaix dauh duqv haiz liuz ninh nyei waac naaiv, camv fai zoqc nyei tengx juix, yietc dauh juix jiex ziex dauh nyei. Hnangv ih zanc mbuo nyei telephone naaiv ninh maaih, ninh gorngv share naaic, share naaic ninh gorngv heuc fungx waac Juix bun diuh dauh muangx caux jienv, zuqc bun dauh dauh hiuv nzengc, mingh cingx daaih zeiz. Ndau hnoi naaiv weic zuqc mbuo ninh cuotv buov nyei waac, cuotv buov nyei buv nyei daaih tengx mbuo Iu-Mienh yietc fingx naaiv, se dauh dauh yaac duqv hiuv duqv haiz. Mbuo yiem go gorngv yiem hnoi cuotv maengx bung, yie mbuo yiem naaiv hnoi muotv maengx bung zoux nyei sic, zoux daaih yaac nduov mingh gunv mingh goux taux mbuo yietc zungv. Ninh aengx maaih nduov nyei waac gorngv taux bun mbuo Iu-Mienh fingx gorngv heuc mbuo Iu-Mienh oix zuqc zorng, oix zuqc zuqv mbuo ganh nyei Iu-Mienh fingx nyei zorng-zuqv daaih. Nduov nyei, ninh mbuo cingx daaih haih zieqv duqv mbuo Iu-Mienh fingx nyei dongh haaix dauh, weic zuqc mbuo Iu-Mienh zoqc Janx camv. Mbuo zorpc Janx zuqv Janx nyei lui-houx, Janx mienh daaih ziemv duqv dongh haaix dauh. Da'nyeic diuc mbuo yaac aengx nduov mingh hoqc Janx nyei waac, aengx gauh camv jiex mbuo ganh Iu-Mienh waac. Aengx ninh heuc mbuo oix zuqc mbuox mbuo Iu-Mienh domh mienh diex maac ong-gux, tov mbuo oix zuqc aengx hoqc mbuo nyei waac daaih nqaang, oix zuqc zuotc mbuo nyei waac, zorqv mbuo mienh waac njaaux bun mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv dauh dauh hoqc mbuo Iu-Mienh waac gorngv, cingx daaih haih nduov nyei haih nzipc duqv mbuo ganh Iu-Mienh fingx nyei zong-zei gueic-jei leiz-fingx, eix leiz eix latc haih mingh. Se gorngv hnangv mbuo guangc nzengc mbuo ganh nyei mienh waac liuz naaic, mbuo yaac nduov mv haih lorz mv buatc jauv jungx zoux, gan yaac lorz mv buatc gan, gorngv yaac lorz mv buatc gorngv. Dongh nor ninh buatc mbuo, heuc mbuo nyei oix zuqc zuqv, da'yietv zuqv lui-houx, heuc mbuo zuqv lui-houx, mbuo yaac mv muangx. Daaih ninh gorngv liuz aqv, ninh juix waac bun nyei dangc waac nyaanh orn zunh cuotv nyei naaiv Facebook, YouTube bun mingh lauh aqv, mv baac buatc mienh yaac lui-houx yaac mv zuqv. Nduov nyei ninh gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, ninh mangc daaih naaiv mv muangx waac mbuo mienh naaic. Se gorngv heuc mbuo ganh zuqv mbuo ganh Iu-Mienh lui-houx zungv mv zuqv. Aengx da'nyeic daaih aengx guangc mbuo waac mv gorngv. Liuz naaic, ninh hnangv nor haih lorz duqv buatc mbuo. Da'faam daaih ninh naaic gaax mbuo se daaih mv gorngv mbuo Iu-Mienh waac naaiv guangc nzengc mv fai? Mbuo Iu-Mienh fingx naaiv guangc nzengc mbuo Iu-Mienh ganh nyei waac aqv, mv gorngv mv fai? Caux mbuo Iu-Mienh lui-houx yaac mv zuqc zuqv aqv, mv fai? Mbuo guangc nzengc mbuo Iu-Mienh fingx mv fai nor? Naaiv se Bienh Hungh nyei gorngv njiec daaih nyei waac, bun cuotv nyei waac. Naaiv se bun njiec dangc wuov nyaanh orn. Jiex daaih yie cingx daaih nduov aengx nyei dangc wuov nyaanh orn gorngv cuotv daaih yie mbuo duqv, yie duqv haiz daaih, yie mbuo ziex dauh nduov muangx liuz ninh nyei waac, yie mbuo ziex dauh yaac gorngv nduov aengx tengx zunh cuotv. Zunh cuotv nyei mienh naaic se maaih camv dauh nyei. Mbuo maaih deix la'mbuo se zunh mingh dieh bung. La'mbuo heuc yie zunh daaih, daaih naaiv gorngv bieqc YouTube, Facebook, dapv bieqc naaiv mbuo nyei Iu-Mienh gueic-jei gorn-baengx YouTube channel, bun cuotv mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv baamh gen seix zaangc, dauh dauh oix zuqc duqv hiuv duqv haiz, duqv zipv duqv laengz ninh nyei gorngv cuotv waac naaic mv haih bun dingx laaih. Ninh gorngv nyei waac naaic se hnangv naaiv. Yiem naaiv mingh naaic, maaih ziex diuc jauv caangh laangh nyei ndau, gorngv taux mouz dauh ninh mbuo qiemx longc ndie nyei jauv-louc naaiv, ninh mbuo heuc gaeqv ndie wuov deix mienh naaiv gaeqv daaih aqv. Yietc zungv gaeqv daaih bun ndo nyei dangc wuov nyaanh orn, oix zuqc duqv mingh ging nzeix ging liuz bun nyei, mbuo nyei Tin-Hungh mbuo, Bienh Hungh Die mbuo nyei m'hnoi luangh hungh mbuo, liuz cingx daaih haih benx ndie. Ndie naaic bieqc lomc haaix dauh gorngv guai mingh gaeqv daaih yaac mv benx ndie. Nor waac dauh jauv se gorngv waac mv bingx waac, bun mbuo yietc zungv yie mbuo haiz yaac dorngx mbuo haiz aqv, yie mbuo hiuv yaac dorngx mbuo hiuv fih hnangv aqv. Se daaih hnangv nor, haaix dauh gorngv qiemx longc ndie ni, wuov nyei gunv telephone naaiv daaih maaih yiem ndau nyei. Nzunc hnoi naaiv dangc wuov nyaanh orn nyei telephone se yiem naaiv aengx bun camv norm mi'aqv, mv baac aengx bun mbuo buatc yiem naaiv. Naaiv se dangc wuov nyaanh orn nyei telephone number. Mbuo zuqc yiem naaiv gorngv haih lorz, gorngv qiemx longc ndie ni. Maaih deix gorngv aav, longc ndie yaac mv maaih haih lorz duqv buatc. Mbuo se dorh nyei fiev njiec mv deix nyei ninh nyei telephone number naaiv, yaac i norm naaiv, mbuo haih lorz duqv buatc aqv. Da'nyeic daaih hnangv gorngv mbuo tov telephone haih nyei buangh maiv zuqc, liuz naaiv mbuo gunv bieqc naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel naaiv daaih, daaih buangh taux yie mbuo naaiv, yie mbuo yaac duqv zipv, haih duqv zipv mbuo nyei waac. Haaix dauh mbuo naaiv siec norm deic-bung yiem hnoi, yie mbuo yiem hnoi muotv maengx, mbuo yiem hnoi cuotv maengx. Yiem naaiv siec norm deic-bung naaiv, se waac dauh gorngv mbuox ziangx meih mbuo yietc zungv orqc, se mbuo haih lorz mbienc bun mbuo ganh nyei mv haih gorngv wuov ga'naanh nyei jauv-louc naaiv. Mbuo se duqv hiuv hnangv nor. Jiex daaih nyei, naaiv mbuo mangc naaiv dangh dangc wuov nyaanh orn ninh gorngv nyei waac, gorngv taux mbuox mbuo nyei ninh buatc nyei jauv se hnangv nor mingh hnangv nor daaih nyei jauv-louc naaiv. Ninh zanc norm ziouc naaiv bung nduov zuqc faaux deix sou naaiv, faaux deix mbuox naaiv, zuqc faaux mienh daaih wuov nyei bieqc gapv doic, maaih ziex dauh daaih zoux gong gapv hnyouv gapv za'eix nyei, yietc diuc da'nyeic diuc, zuqc gapv zinh gapv nyaanh, daaih gomv norm biauv-dorn, da'faam diuc, zuqc njiec sou faaux mbuox gorngv taux haaix dauh nyei laengz tengx gaeqv ndie nyei maaih ziex dauh. Ih zanc norm ziouc naaiv mouz mienh nanv nzoih batv njiec sou njiec nzaangc yiem naaiv dien aqv. Ih zanc yie mbuo zorqv yie mbuo nyei fiev mv deix mbuox la'haaix, gong-mengh la'haaix civ nyei cing-couv cing-laangc liuz, naaiv mingh nyei ninh mv lauh ziex ninh gorngv waac, ninh buatc nyei jauv ninh nyei jung wuov, yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv duqv haiz. Zuov jienv ninh ziangh hoc, ih zanc ziouc mangc jienv ninh video, ninh naaic zueiz zorng, se laengz zingh haic nyei dangc wuov nyaanh orn mbuo Iu-Mienh nyei douc naanc daaih, ninh duqv 900 lengh hnyangx aqv. Yiem gorngv zaangc yunh zong yunh haaix yunh jiepc zaangv nyei dongh haaix norm nyei ninh zingh biaux daaih se mbuo daaih mv hiuv aqv. Mbu'ziex cin se daaih mbuo Iu-Mienh cuotv seix daaih mbuo Iu-Mienh nyei ninh zingh nyei zuov funx mbuo nyei jiez sen borngv naaiv, njiec sou cuotv daaih funx mangc, funx bienh, funx njiec daaih nor, 8800 lengh hnyangx. Hnoi jiex daaih nyei ziangh hoc aqv, hnangv gorngv biaux, mbuo gengh duqv biaux cuotv Zong-Guoqv nyei ziangh hoc, duqv 900 lengh hnyangx aqv. Taux ih zanc aqv, mbuo se daaih liouh douh biaux maengc, biaux mingh haaix norm deic-bung yaac lorz deic-bung nyei kuh yiem kuh nyanc dorngx, biaux mingh mangc gaax haaix norm deic-bung, jien jaa jien fouv doz-leiz gauh longx deix. Mbuo mienh cingx daaih maaih dorngx kaux. Mbuo nyei ziouc dingh naaic, yie beic sic beic naanc singx zorngc nzaeng, nzaeng weic nzaeng dorngx zueiz. Mbuo mv baac mv maaih dorngx zueiz liuz aqv, mbuo daaih, mbuo nyei hungh yaac daaih, wuov beic sic singx zorngc zorqv maengc liuz aqv. Liuz naaic mbuo daaih nyei douc naanc daaih nyei biaux jiex sen zaangc, biaux jiex suiv, biaux jiex ziex diuh suang-suiv, jiex ndaaih jiex koiv, biaux jiex ziex norm ziouc dingh. Wuov daaih lorz gorngv nyei jien jaa jien fouv haaix norm deic-bung, doz-leiz gauh longx gauh nzie duqv mbuo Iu-Mienh fingx. Mbuo haaix zanc maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc. Yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, mbuo Iu-Mienh hmuangv doic. Liuz mbuo se daaih tengx zunh tengx lungh zaangc douc waac bun mbuo ga'ndiev baamh gen. Aeqv, nyei hnoi, aeqv, mbuo mienh mbuo, aeqv, duqv mbuo nyei naaiv 12 hlaax, 4 hlaax naaic ninh mbuo yaac mv gaengh bun mbuo gorngv. Aeqv, zorqv cuotv norm ga'naaiv daaih. Aeqv, norm ga'naaiv naaic mbuo mienh camv yaac mv hiuv naaic, ninh mbuo heuc se m'koiv luangh hungh nyaah oc, faah zuqc lorqc nyaah ceiv nor, ninh mbuo gorngv hnangv norm. Aeqv, ndorm naaic, aeqv, yie mingh naaiv se ninh mbuo dorh yie mingh aqv naaiv. 11 dimv norm ziangh, hietc dimv oc, hietc dimv norm ziangh hoc lungh ndorm nziouv, hietc dimv jiex dien, hietc dimv 30 nyei dorngx bei. Aeqv, ninh mbuo dorh yie mingh aqv, dorh yie mingh mangc aqv, zanc diuh norm ga'naaiv naaic. Aeqv, nyei ndiangx naaic yie zuangx daaih nzie mbuo 12 fingx Iu-Mienh oc, yie diuh ndiangx. Aeqv, ninh mbuo lungh zaangc heuc yie zuangx, yie daaih ei ninh mbuo lungh zaangc zuangx. Zuangx jienv diuh ndiangx liuz, wuov zuqc hnoi nyei ndiangx naaic, ba'hnoi naaiv mbuo nyei 11 hlaax naaic yaac gauh nyiemz, yaac gauh nzueic, yaac maeng, yaac mv nqaai mv bongc. Liuz taux naaiv mbuo mienh nyei, aeqv, 12 naaiv 4 hlaax ninh ziouc nqaai njiec aqv. 4 hlaax naaiv ninh nqaai njiec nzunc hnoi naaic ninh norm wuov ndau ninh nyei ndiangx aeqv, daic maengx aqv. Aeqv, nzunc hnoi nqaai maengx ndiangx mi'aqv. Aeqv, m'diuh ndiangx naaic se hlo haic oc. M'diuh ndiangx naaic haih muoqv mienh nyei. Gorngv taux m'diuh ndiangx naaic, yie zuangx diuh ndiangx naaic haih muoqv mienh. Liuz nzunc hnoi m'diuh ndiangx naaic aqv, maaih naaiv jangv daaih mbuo Iu-Mienh naaic yiem nzoih ga'ndiev ndiangx-ndiev mbiouh mbiouh yiem ga'ndiev ndiangx-ndiev. Aav, yietc maengx ndiangx naaic benx ndiangx-pengh yiem ga'ndiev ndiangx-ndiev. Aav, m'diuh ndiangx naaic benx yangh luangh. Aav, njiec mbuo kuing njiec ziqc, jiex ziqc koiv gu'nguaaic cuotv huaav bung ziqc mbuo nyei biuv ziuh deic-bung. Aeqv, buatc mbuo biuv ziuh mienh nyei gorngv taux m'diuh ndiangx nyei jauv. Aav, yie gan naaic guaax ndiangx-menc mingh, mingh taux mbuo biuv ziuh deic-bung aqv, taux huaav mbuo deic-bung mingh. Liuz ninh mbuo heuc koiv-hungh mbuo heuc yie ngongh daaih nqaang aqv. Meih mv zanc zorqv meih norm ga'naaiv, ninh mbuo norm ga'naaiv faaux taux ndiangx-gorn aqv. Liuz mbuo meih nyei ndiangx naaic ndiangx-ndiev daic yietc maengx. Gorngv yie mv zorqv norm ga'naaiv naaiv, nyei mbuo mienh naaiv, Iu-Mienh naaiv daic nzengc aqv. Aav, yie zuqc gaamv zorqv nor. Aav, maiv yie zuqc daaux nqaang aqv. Nyei daaux nqaang mangc daaih naaiv, daaux nqaang aqv, daaux nqaang zuqc taux naaic ninh gorngv heuc yie maiv dungx njiec ga'ndiev koiv-hungh aqv. Ninh mbuo fungx taux ndau aqv. Fungx taux ndiangx-gorn ga'ndiev maengx aqv. Heuc mingh zorqv ga'ndiev ndiangx-gorn dongh wuov mv dungx zorqv haaix bung aqv, dongh wuov daic m'bung naaic. Ndiangx daic, ndiangx-ndiev m'bung naaic, buatc ndiangx-ndiev nqaai m'bung naaic, gongh zorqv m'bung aqv nor oc. Ninh mbuo fungx taux ndiangx-gorn aqv nor, ninh mbuo waac ninh mbuo hnangv nor gorngv. Aav, yie daaih zuqc hnoi ndorm aqv, dorh jienv mienh muoz mingh taux gingh betv m'bung, mingh zorqv m'bung buatc daaih norm ga'naaiv se naaic, norm ga'naaiv naaic heuc m'koiv luangh nyaah faah, wuov koiv-hungh nyei nyaah oc. Mienh gorngv m'koiv luangh hungh nyaah faah zuqc nyaah ceiv. Naaiv bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx Iu-Mienh, aeqv, tengx mbuo Iu-Mienh nyei naaiv baamh gen naaiv. Aeqv, ninh mbuo gorngv hnangv nor, aeqv, ninh mbuo waac, aeqv, dongh naaiv saeng-nyeic ndorm naaiv mbuo nyei 2 hlaax saeng-nyeic naaiv, ninh mbuo bun yie gorngv norm video cuotv naaiv, yie se gorngv deix mienh muoz zuov jienv muangx, yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv norm ga'naaiv naaic se, aeqv, cuotv daaih tengx mbuo Iu-Mienh, buv mbuo Iu-Mienh nyei maengc, tengx mbuo Iu-Mienh baamh gen naaiv, ninh mbuo yienc lungh ndiev, mv bun yienc zuqc mbuo Iu-Mienh. Aeqv, tengx mbuo Iu-Mienh nor, ninh mbuo se gorngv hnangv naaiv. Aeqv, buv mbuo Iu-Mienh nyei maengc, aeqv, faah zuoqc nyaah ceiv. Liuz nzunc hnoi, aeqv, ninh mbuo bun daaih, aeqv, ninh mbuo gorngv, aeqv, heuc mbuo zuqc zoux norm miuc. Norm miuc naaiv se lingh singx Tin-Hungh lingh buv miuc. Aeqv, diuh ndau wuov, aeqv, gorngv daaih camv joux nyei, naaiv heuc mbuo fin-mienh yaangh doz, nduoh ndongh nor fai naaiv, Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc nor, ninh gorngv hnangv nor, norm miuc naaic ninh mbuo sing daaih hnangv nor gorngv nor, norm ziouc naaic, aeqv, gorngv daaih lauh dien aqv, yie baac maiv la'kuqv lorqc, daaih jangx zuqc daaih hnangv nor deix norm miuc mbuox naaic hnangv naaic heuc. Aeqv, se daaih gorngv jienv naaiv, naaic gengh maaih lingh singx haic aqv. Aeqv, se gorngv deix jienv naaiv liuz norm ga'naaiv naaic cuotv daaih bun mbuo aengx buv mbuo norm miuc, tengx mbuo norm miuc caux jienv. Aeqv, zinh hoz ninh mbuo gorngv hungh jaa ganh daaih lorz mbuo nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Ninh mbuo sin daaih ei jienv muangx gaax, dingh hlo mangc gaax ninh mbuo hungh jaa hnangv nor gorngv. Sin daaih ninh mbuo hungh jaa haih tengx mbuo haih liepc duqv norm miuc gauh hlo deix fai? M'daaih lomh mbuo caangh laangh mbuo ganh miuc Iu-Mienh zoux naaiv hnangv fai? Gauh hlo deix, gauh hlo deix, ninh mbuo singx zaangc sin daaih gauh ziouc gauh yaauc bun ninh mbuo. Zoux mv duqv daaih lomh naaiv m'daaih longx aqv. Sin daaih ninh mbuo daaih lingh zaangc, ninh mbuo daaih maaih lingh singx haic aqv. M'daaih buv jienv mbuo Iu-Mienh 12 fingx aqv. Sin daaih bun daaih tengx mbuo Iu-Mienh oc. Naaiv ninh mbuo goiv lungh ndiev yietc lungh ndiev, naaiv ninh mbuo daaih bun ninh mbuo norm nyaah faah zuoqc nyaah ceiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Iu-Mienh naaiv, ninh mbuo gorngv, mbuo yaac Iu-Mienh, mbuo heuc Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh baac maiv dongh hnyouv nor. Tin-Hungh gorngv, ninh fun-faqv naamh nyouz a'zanc bun daaih naaiv nzaanx nzengc mingh naaiv maiv dongh hnyouv aqv. Yietc dauh yietc diuc hnyouv, yietc dauh mingh yietc diuh jauv, yietc dauh maaih yietc diuh jung nor. Ninh gorngv hnangv nor, heuc zorng mienh ninh mbuo yaac maiv zorng benx, heuc yie zunh daaih heuc ninh mbuo zorng mienh yaac maiv zorng benx. Ninh mbuo gorngv nyei waac daaih haiz gorngv mbuox ninh mbuo nyei, yaac buatc ninh mbuo maiv zorng nor. Ninh gorngv, ninh maiv haih bungx zoux, ninh mbuo sin daaih aengx bun daaih, bun naaic nyaah daaih tengx jienv mbuo, bun mbuo faah zuoqc naaiv nyaah ceiv mbuo Iu-Mienh naaiv 12 fingx Iu-Mienh naaiv. Must there be hell in a healthy breakfast? Goodbye, tasteless fiber. Hello, heavenly Kashi Organic. Liuz zunh hnoi naaic, mbuo bun jienv buv jienv mbuo norm miuc caux jienv tengx jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh haaix dauh ni, gorngv daaih yiem go yiem fatv, meih mbuo haiz liuz haaix dauh haiz liuz oix zoux yaac daaih zoux aax dorn yaac duqv fuqv duqv loqc, zoux aax yaac daaih duqv wuov fingx-sokv. Ninh daaih gorngv hnangv nor. Liuz aengx gorngv taux norm miuc nyei jauv, aengx taux mbuo nyei za'naaiv saeng-nyeic naaiv, nyeic hlaax saeng-nyeic naaiv. Liuz ninh mbuo se, mbuo daaih caangh laangh nyei jauv, ninh mbuo yaac bun jienv fuqv bun jienv loqc meih mbuo oc. Yie gorngv taux, mbuo se ninh mbuo yaac norm hnoi naaic hlo dingc aqv, koiv-hungh yaac faaux, dingc goiv luangh hungh yaac faaux, ndau dingc nyei wuov koiv-zungx yaac faaux, caux jienv guaix Tin-Hungh yaac njiec, yaac caux jienv yietc juangc. Nzunc hnoi naaic yietc diuh geh naaic yietc dauh mienh ninh mbuo baqv nzoih ninh mbuo nyei zungx, ninh mbuo nyei baengh maanh yaac caux jienv goux ninh mbuo nyei mienh ga'ndiev koiv-hungh naaic, goux ninh mienh ninh yaac faaux taux jienv. Baqv yietc diuh geh ninh maaih yietc dauh mienh souv, caux yietc diuh hung, yie baqv nzoih nzengc daaih ziux ninh mbuo, heuc ninh mbuo heuc yie zoux daaih ei jienv naaic. Meih mbuo nzunc hnoi buatc ninh mbuo doz ninh mbuo lungh zaangc doz fuqv bun. Nzunc hnoi doz fuqv naaic ninh mbuo nyei fuqv-loqc naaic se hnangv ndau mbuo nyei saqc mbaangx nor oc. Yie buatc hnangv saqc mbaangx nor njiemv njiemv wuov, saqc nyim wuov, buatc catv catv zouv zouv wuov, ninh mbuo nyei fuqv-loqc naaic hnangv naaic. Mbuonv mbuonv nor, nzunc hnoi naaic ninh buatc doz jienv naaic, ninh hlopv nor ga'naaiv naaic mbeix nyei, mbopv baeqv nyei. Liuz nza'baengx yaac hnangv ndau aapc nza'baengx nor, buatc yietv doz baeqc, yietv doz baeqc doz dien hnangv, buatc doz njiec liuz ba'zangv, buatc ninh yietv hiaamx, yietv hiaamx mbuo m'jangc dorn naaic, wuov deix yietv hiaamx mbuo nyei lui-mbuoqc, buatc ninh hnangv nor yietv hiaamx yietv hiaamx. Liuz nzunc hnoi buatc m'sieqv dorn wuov deix naaic, buatc ninh hiaamx wuov lui-guaan, yietv hiaamx yietv hiaamx lui-guaan naaic daaih buatc mbung dangh, haaix jangx haih yuqc nyei nor. Naaic deix ga'naaiv naaic hnangv nor oc. Naaic ninh mbuo gorngv, mbuox yie zunh mbuox mbuo 12 fingx Iu-Mienh dongh mbuo daaih ndorm 12 saeng-nyeic naaic, ninh bun fuqv bun loqc, lungh bun fuqv loqc naaic gengh hnangv nor oc. Ninh mbuo fuqv-loqc naaic hnangv nor. Mbuo mbuo zouv zouv wuov oc. Yie se mbuox bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, hlo faix yaac duqv nzengc oc ndorm dongh mbuo daaih naaic. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo yaac a'hneiv gau, laengz cekv gau mbuo, laengz cekv gau yie zunh deix waac naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv zorqv ninh mbuo nyei mienh. Naaic yie heuc yie zorqv i dauh buo dauh mienh naaiv se lungh zaangc heuc tengx zorqv. Se daaih zorqv daaih bun jienv ninh mbuo, gaeqv ndie daaih njoux mbuo ga'ndiev baamh gen. Ndorm saeng-nyeic daaih zorqv duqv i buo dauh mienh daaih tengx gaeqv ndie naaiv njoux mbuo baamh gen aqv. Jiex hoz liuz, gorngv hnangv mbuo mv njoux duqv, mv gaanv jienv njoux, mv gaanv jienv zorqv daaih njoux naaiv, dangh mbuo baamh gen naaiv ninh mbuo koiv-hungh naaiv bungx deix wuon-baengc naaiv, mbuo haih zuqc mbuo ga'ndiev baamh, mbuo naaiv baamh gen. Naaiv dongh deix wuon-baengc nyei jauv naaiv, zorqv duqv buo dauh, naaiv deix gaeqv ndie naaiv zorqv duqv buo dauh mienh daaih njoux ga'ndiev koiv-hungh deix wuon-baengc nyei jauv caux guaax lungh zaangc nyei jauv. Zorqv duqv buo dauh, sin daaih ninh mbuo baac lungh zaangc a'hneiv gau lorqc, baac mbuo deix buo dauh naaic liuz, gaeqv daaih nzaaux sin oc. Naaic ninh mbuo gorngv, nzaaux liuz sin, mbuo nyei sin naaic duqv deix gaengh mbung ngaatc maiv huv, mbuo nyei sin maiv benx baengc. Dauh nyei baengc maaih haaix nyungc naaic zorc duqv, buo dauh zorc duqv nongx aqv nor. Aeqv, dorh ninh mbuo nyei nyaah naaic youh jiex, ninh mbuo gorngv hnangv nor, youh jiex deix mienh ninh mbuo nyei ndie liuz benx ndie daaih nzaaux sin aqv, congx mienh yaac nor aqv. Ndau hiuv daaih wuov douz ndie-sioux wuov congx mienh yaac sin nyiemz aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, haaix dauh sin nqaai wuov congx liuz nyiemz, nzaaux liuz yaac borqv jienv japc zaangv aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor liuz, wuov nzunc hnoi naaic yie aengx njiec taux Koiv-Hungh naaic dongh mbuo nyei, yie gorngv taux borqv naaic deix jauv nzaaux sin nyei jauv naaic se ndie nyei jauv. Gorngv taux nzaaux nqaeqv ga'ndiev Koiv-Hungh nyei wuom-baengc nyei jauv. Ih dongh naaiv mbuo mienh nyei 24, nyei zih hlaax 24 ndorm naaic yie njiec mingh, njiec ga'ndiev Koiv-Hungh dinc wuov, ninh mbuo bungx deix wuon naaic, bungx deix douz-sioux cuotv daaih congx mbuo naaiv baamh gen naaiv. Daaih opv-opv nyei hnangv ndau nzatc nor, yietc nqanh yietc nqanh wuov, liuz norm datc naaic gu'nguaaic naaic hnoi-hnoi wuov. Liuz ga'ndiev naetv jienv ga'ndiev ndoqv naaic maaih norm da'gen baengx, ndau wuov hnangv mbuo da'gen nor, hnangv daic da'gen lorqc nor ga'naaiv naaic. Ninh yietv waan gu'nguaaic mingh daaih nor ga'naaiv yaac guon mi'aqv. Yietv waan zungh zaqc naaic manc manc wuov, yietv waan daaih cih-cih nyei daaih douz-sioux naaic daaih opv-opv nyei cuotv, daaih cutv-cutv nyei cuotv naaic daaih congx. Wuov nzunc naaiv congx yie, nzunc naaiv douz-sioux naaic congx mienh. Wuov nzunc naaiv ninh gorngv naaic, yie heuc gong-guon, gong-guon naaic, Tin-Hungh gorngv gong-guon jienv deix douz-sioux naaic, yie yietv waan gu'nguaaic haic, waan guon jienv liuz maiv cuotv aqv. Douz-sioux mv baac cuotv deix mi'aqv. Liuz cih-cih nyei deix qiex naaic cuotv wuom, benx wuom nzunc naaiv. Cih-cih nyei nzunc naaiv wuom naaic, nzunc naaiv doqc wuom faaux. Ninh gorngv doqc wuom faaux naaic deix cih deix ga'naaiv naaic qiex naaic deix wuom naaic ndie. Nzunc naaiv bungx deix ndie naaic congx mbuo nyei wuom daaih bun mbuo hopv liuz jaangh huv. Ninh gorngv hnangv naaic oc. Lungh zaangc gorngv naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox yie duqv zanc deix Koiv-Hungh deix wuom naaic hnangv naaic. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih oix zuqc nqaeqv ganh nqaeqv, haih zorqv deix buo dauh mienh nqaeqv deix wuon-baengc nyei jauv naaic, dongh norm hnoi ninh ziouc heuc yie gong-faaux, maiv gunv deix faaux mingh buonc cuotv deix naaic wuon-baengc naaic. Nzunc hnoi yie daaih zorqv siang daaih zoux njaaux, buonc deix wuon-baengc cuotv baaih tin koiv naaic, yie daaih ei jienv ninh, ei jienv ninh mbuo daaih aengx buonc deix baengc cuotv baaih tin koiv, ndortv njiec baaih tin koiv. Ninh mv baac buonc duqv deix hingh mingh, maaih deix daaih maiv haih hingh aqv. Ninh daaih gorngv gorngv maiv haih hingh wuov deix zuqc liuz naaic, ninh ganh ndau cih jauv niouv cie mingh naaic sorqv zuqc deix sioux naaic nqaai. Za'naaic mungh longh niouv cie zong naaiv zong wuov, ninh gorngv hnangv nor. Liuz se daaih heuc aengx benx gaeng. Ninh gorngv aqv, se daaih yie duqv buatc deix jauv naaic hnangv nor, yie zunh daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv 12 fingx Iu-Mienh a'zanc naaiv baengc nyei jauv, naaiv Koiv-Hungh bungx daaih nyei baengc nyei jauv hnangv naaic. Bungx deix douz-sioux congx mbuo benx baengc, gaav gingh cuotv daaih douz-sioux naaic. Liuz zungv ndau zuqc deix yie, liuz zungv ga'sie mun nyei mun nzang daaih naaic. M'daaih ninh mbuo bun yie zunh naaiv lungh ndiev bun mbuo dauh dauh duqv hiuv gingh seix sunv aqv. Zuqc liuz yie naaic, ninh mbuo dorh yie bun seix liuz yie heuc yie zunh. Yie daaih zunh bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh hiuv. Liuz nzunc nzoih naaic zuqc liuz mbuo naaic daaih gingh se ga'sie naaic daaih mun daaih, daaih haaix zingh biei jiex yiemc yaac jiex yiemc nyei lorqc, mun daaih naaic, daaih baanx tin baanx deic yiem zungv jienv dangh daaih naaic longx mi'aqv. Liuz ninh mbuo gorngv naaic biei seix hnangv, zunh heuc yie zunh lungh ndiev. Seix ndongc naaic naaiv za'gengh se haih ov mbuo, mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Faanh mv zuqc wuov deix naaiv mv haih gorngv zuqc liuz naaiv daaih mingh janx-morz yaac maiv haih hingh aqv lorqc, wuov jaang zuoqc nzengc aqv. Se daaih gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Naaic aqc duqv nyei, se gorngv deix naaiv baengc jauv naaic dongh ndorm nyei jauv naaic yie duqv buatc hnangv naaic. Yie se daaih zunh deix naaiv Koiv-Hungh nyei jauv, naaiv koiv-dinc nyei jauv, bungx daaih baengc nyei jauv. Ninh mbuo se daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv baamh gen naaiv, zorqv deix i dauh mienh naaiv se daaih buo dauh naaiv ninh mbuo gaeqv daaih nqaeqv deix baengc nyei jauv. Se daaih gaeqv daaih congx, gaeqv daaih nzaaux sin nzaaux jienv, liuz guaaic lungh zaangc gorngv taux nzaaux sin naaiv, yie se aengx nqaeqv duqv naaiv deix naaiv baengc nyei jauv naaiv duqv naaiv. Nyinh a'hnoi naaiv saeng-feix ndorm naaiv, saeng-feix ndorm naaiv ninh mbuo aengx dorh yie faaux guaaic lungh zaangc naaiv, buatc naaiv ninh mbuo lungh zaangc naaiv benx wuov yietc torqv naaic an yietc dorv mouc naaic an yietc dorv naaic jiex huv. Hnangv naaiv deix jiex naaic yietc torqv yietc torqv naaic buatc mbuov mbuov nor jiex naaic, maaih deix yietc siqv, siqv daaih sic luoqc sic luoqc deix, huv daaih benx gaeng, benx gaeng mbungh siqv. Naaiv njiec mbuo ga'ndiev baamh gen daaih aqv, nzunc hnoi naaic ngaatc mienh benx baengc aqv. Naaic mbuo ganh mv hiuv, mangc zungv mv buatc. Ninh mbuo gorngv aac, duqv zanc deix jiuh huv naaic, nyiex deix gaengh mbung gaengh siqv njiec daaih huv mbuo. Ngaatc huv mbuo liuz zorc maiv haih nor aqv. Ninh mbuo gorngv aengx hnangv naaic, sorn mbuo ga'ndiev baamh gen naaiv, a'zanc maaih ziex nyungc baengc, a'zanc mbuo ga'ndiev baamh gen nyei naaiv mingh gauh seix jiex loz, gauh seix jiex COVID. COVID yaac mv siou, COVID aengx zorpc nzoih nzengc mbuo naaiv baamh gen naaiv daaih nzauh dingc aqv. Yie duqv buatc liuz hnangv nor, meih mbuo dauh oix sienx yaac sienx, sienx yie daaih duqv buatc haaix yie zunh haaix hnangv, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc buov jienv hung daaih tengx duqv. Oix zuqc buov naaiv daaih hnangv yie gorngv nor, saeng-yietv yaac oix zuqc buov, saeng-nyeic zuqc buov i nzunc hung jangx jienv. Liuz nzunc naaiv saeng-feix naaic meih mbuo yaac se daaih wuov ndorm gaeqv lai hnangv, maiv dungx gaeqv lai, saeng-feix naaic maiv zuqc buov aqv. Jangx jienv oc, buov hung nyei jauv naaic yie aengx gorngv taux bieqc buov hung wuov bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh diuv. 14 yaac lungh muonz buov hnangv, 8 โมง wuov, hietc dimv wuov lungh muonz zanc hnangv. Gaeqv lai naaic mv dungx gaeqv, nor 14 naaic mv baac mv dungx gaeqv lai. Buov hung hnangv, 24 yaac mv dungx buov hung aqv, gaeqv lai hnangv, mv dungx gaeqv lai. Yaac hung yaac mv zuqc buov. Naaic buo norm hnoi, gec buo norm hnoi lai naaic maaih deix mienh gorngv, naaic gaax mv zuqc gec aqv saah, gaeqv duqv saah, maiv gaengh oc, daaih zuqc gec jienv mingh nyei oc. Meih mbuo haiz liuz zuqc gec jienv deix lai jauv maiv dungx gaeqv. Zuov taux haaix zanc mv duqv wuov, ninh mbuo gorngv gaeqv duqv, mbuo daaih gaeqv duqv. Zanc naaiv ninh mbuo daaih sorn mbuo ga'ndiev baamh gen zuqc simv jienv. M'deix baengc nyei jauv daaih haih zuqc dien daaih bun mbuo. Nyanc liuz mbuo daaih sin maiv mun. Zanc naaiv mbuo daaih maiv hiuv duqv gec daaih hnangv nor dauh dauh benx sin mbai, benx deix nziaamv gaam naaic meih mbuo zuqc hiuv. Liuz se daaih hungh lungh zaangc hnangv naaic gorngv, zanc se zorqv duqv buo dauh mienh daaih gaeqv daaih congx, zoux wuonh ndie daaih congx mbuo, hluqv mbuo nyei sin, nyiemz mbuo nyei sin, mbuo nyei sin aengx henv maaih wuov, ninh gorngv nziaamv henv baaux nor, ninh mbuo gorngv haih zorc duqv buo dauh mienh. Se gorngv deix jienv naaiv, zorc ndie jauv naaic hnangv naaic. Liuz zuqc naaiv benx deix gaeng naaic se m'ngaatc mbuo naaic, ninh mbuo gorngv yie zoux deix jauv naaiv, ninh mbuo naaiv Tin-Hungh gorngv heuc zuqc aengx zoux bouh, ninh mbuo bie zoux aqv, bouh nyei jauv. Aengx gorngv taux bieqc bouh naaiv zoux bouh nqaeqv deix baengc nyei jauv naaiv. Nqaeqv duqv zanc deix gaengh mbung, zanc gaengh siqv lungh zaangc gaeng naaiv oc. Siqv naaiv benx gaengh mbung, mbuo mangc mv buatc naaiv. Ninh mbuo gorngv, caux hungh naaiv nqaeqv duqv ninh mbuo nyei singx zaangc nyei lungh zaangc nyei yienx naaiv, nqaeqv duqv deix baengc nyei jauv. Norm hungh naaiv norm bouh naaiv nqaeqv duqv deix wuon, caux naaiv niouv cie nyei jauv ninh nqaeqv duqv tengx duqv ziex nyungc norm bouh naaiv. Benx buv jienv mbuo nyei sin yietc nzunc, se daaih gorngv jienv naaiv. Yaac mv zeiz gorngv nduov meih mbuo oix zuqc nungc oc. Naaic yie maiv nduov mbuo, haaix dauh oix nungc oix nungc, maiv nungc yaac mv benx nyungc. Hnangv mienh gorngv maaih buv mbuo, meih gorngv wuov meih mbuo maengc ziu daaih duqv, maengc mv ziu mbuo yaac mv maaih maengc siouc, yaac mv maaih maengc duqv. Daaih hnangv naaic, yie se daaih gorngv naaiv zoux naaiv jauv naaiv bouh naaiv, ninh mbuo yaac mv bun mbuo copy oc. Nungc daaih za'gengh yietc norm aamx, yietc norm yienx njiec bun meih mbuo. Mbuo za'gengh duqv fuqv loqc nongx jiex. Meih mbuo se daaih gorngv mv ziu deix daaih gengh maengc maiv ziu lorqc. Yie se daaih gorngv zaqc bun mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh. Nyei 12 fingx Iu-Mienh naaiv, Tin-Hungh nyei 12 fingx Iu-Mienh naaiv dauh dauh oix zuqc duqv zaih dangh nziouv dangh hnangv ninh daaih zuqc bun taux nzengc gormx ninh. Naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie se daaih daam ninh waac ei zunh bun mbuo 12 fingx. Zaih dangh nziouv dangh aqv, naaiv ninh mbuo aengx bun yie zoux aqv. Ninh yie zoux daaih bun taux fungx taux duqv nzengc bun mbuo 12 tuov naaiv mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei deic-bung. Dauh dauh duqv nzengc mingh liuz dangh ninh mbuo oix siou zunh. Da'faanh ninh nyei bouh taux haaix ninh daaih siou taux haaix nzengc aqv. Yie se daaih gorngv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. M'daaih hnangv yie zanc yie gorngv mbuox mbuo ninh nyei bouh ninh nyei yienx njiec haaix liuz ninh daaih zuqc siou zunh. Mbuo daaih dangh daaih mbuo daaih zuqc duqv hnangv haaix, zaih dangh nziouv dangh mbuo mv dungx huaang dangh daaih duqv aqv. Daaih se daaih gorngv jienv baac yie duqv zoux jienv mingh nor mbuo duqv aqv. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo liuz naaiv bouh nyei jauv naaic nqaeqv duqv ziex nyungc oc. Nqaeqv duqv ninh mbuo deix naaiv wuonh-siqv naaiv, lungh zaangc njiec wuonh-siqv naaiv, mv deix naaiv gaengh mbungv siqv naaiv ngaatc mienh mv buatc naaiv. Nqaeqv duqv dongh norm bouh naaiv nqaeqv duqv. Se daaih gorngv jienv naaiv maaih ninh mbuo nzaangc ei jienv nqaeqv jienv. Lungh zaangc naaiv se gorngv jienv liuz aengx caux naaiv ndie, ndie naaiv aengx nqaeqv duqv koiv-hungh nyei wuom oc. Ninh mbuo gorngv, naaiv kuv fin ndie naaiv, kuv fin ndie bun mbuo hopv naaiv. Ninh mbuo gorngv lungh zaangc gorngv nqaeqv duqv 50 nyungc baengc naaiv lorqc, mv baac yie baac se daaih haiz ninh mbuo gorngv aqv, yie daaih daam ninh mbuo waac, bun mbuo hopv naaiv heuc hopv hoz deix maaih baengc wuov deix hopv jienv mingh. Aengx nqaeqv duqv zanc nzunc naaiv koiv-wuom naaiv deix yie buatc mv deix naaiv cuotv deix da'siux naaiv. Hopv liuz naaic mbuo nyei jaangh naaic maiv huv, hopv njiec mingh yiem jienv mbuo nyei sin, maaih deix fing njiec mingh goux jienv mbuo nyei sin zaangc nor, deix ndie naaiv, kuv fing ndie naaiv, buv jienv mbuo nyei jaangh, borqv jienv jaangh naaic maiv dangx. Maaih deix ndie njiec mingh yiem jienv mbuo nyei sin, yiem jienv mbuo nyei orv-hlaangv naaic ninh se mv jaangh maiv dangx. Maaih deix ndie naaic se benx fing nyei ndie oc. Yie gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv deix ndie naaiv. Naaiv lungh muonz zanc naaiv ninh mbuo heuc daaih dangh 6 โมง lungh muonz zanc mingh yietc daaih zuqc mingh. Yietc juqv dimv naaiv lungh muonz zanc mingh naaiv daaih zuqc mingh aqv, mingh taux jiex lomc zungv leih mangc zungv maiv buatc. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Gaeqv ndie naaic daaih maaih dauh daaih mbuox jienv mbuo naaiv lungh zaangc naaiv ninh maaih daaih gorngv jienv mingh, heuc mbuo mingh haaix daaih caux jienv mbuo mingh daaih hnangv nor. Gaeqv ndie nyei jauv naaic yie se gorngv deix gaeqv ndie nyei jauv. bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Mingh gau kouv aqv, zanc naaiv ninh mbuo lungh zaangc heuc yie aengx zorqv naaiv buo dauh daaih tengx ninh mbuo tengx yie, gaeqv daaih nzaaux tongx mienh mv deix naaiv buo dauh naaiv gaeqv daaih nzaaux sin tengx nzaaux mv deix naaiv buonv-baengc nyei jauv mv bun naetv mbuo nyei sin. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, mv bun naetv zuqc mbuo 12 fingx Iu-Mienh, bun ninh mbuo buo dauh gaeqv deix naaic congx yaac longx, nzaaux yaac longx, nzaaux haaix longx haaix nor. Ninh mbuo gorngv, yie sin daaih daam leiz lungh zaangc nyei waac, sin daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh duqv hiuv. Liuz zaih dangh nziouv dangh haaix zanc benx ninh mbuo aengx heuc aengx zorqv buo dauh gaeqv daaih zoux diuh nyungc ndie naaic, yie baac mv gaengh hiuv, mv duqv ninh mbuo haaix zanc zorqv yie mv hiuv aqv. Baac ninh mbuo aengx heuc yie zorqv naaic, yie daaih zuqc aengx daam leiz lungh zaangc nyei waac daaih aengx zorqv buo dauh. Yietc nzunc naaic buo dauh aengx zorqv nduoh dauh nor, ninh mbuo gorngv hnangv naaic aqv. Yie sin daaih daam leiz waac zunh bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie naaiv mingh bouh yie se ninh mbuo aengx nqoi hnyouv daaih bie zoux mingh nqaeqv zanc deix baengc nyei jauv. Caux naaiv ndie mv baac ninh mbuo daaih zoux zoux ninh mbuo dorh mingh nqaeqv, lungh muonz zanc heuc mingh daaih zuqc mingh aqv. Yie sin daaih gorngv jienv naaiv ga'ndie nyei jauv, gorngv deix jienv naaiv baengc zingh nyei jauv, yie naaiv mingh camv jienv faaux, mv maaih gorngv aengx siou njiec. Liuz mv deix baengc nyei jauv naaiv mv norm miuc gorngv taux bieqc, baengc nyei jauv nzengc mingh liuz gorngv taux bieqc mv norm miuc naaiv. Mbuo ganh caangh laangh naaiv, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zaih dangh nziouv dangh hungh jaa ninh mbuo ganh daaih lorz mbuo. Ninh mbuo gorngv hnangv nor oc. Yie aengx gorngv taux bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Dieh norm deic-bung haaix dauh yaac baac mbuo se dauh dauh duqv hiuv liuz singx jienv. Zaih dangh nziouv dangh haaix nyungc bienh zunv aqv, daaih norm miuc naaiv. Norm miuc naaiv se maaih lingh singx haic nyei nor. Norm miuc naaiv ninh mbuo lungh zaangc hnangv naaic gorngv aqv. Yie sin daaih daam ninh mbuo lungh zaangc nyei waac bun jienv meih mbuo. Haaix dauh zoux camv se duqv fuqv camv, zoux zoqc duqv fuqv zoqc. M'daaih hnangv ninh mbuo lungh zaangc gorngv nor, m'daaih ei jienv ninh mbuo. Liuz yie sin daaih gorngv deix jienv naaiv, liuz zaih dangh nziouv dangh aqv, mbuo gapv zunv aqv, gapv zunv daaih yiem naaiv aqv, norm miuc naaiv. Naaiv se daaih jiex hnoi naaic ninh mbuo sin daaih gorngv jienv mbuo heuc Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh naaiv ninh mbuo jiex hnoi ninh gapv zunv ninh maiv heuc Iu-Mienh aqv oc. Ninh goiv daaih heuc mbuo zoux Iu-Fin, da'faanh buov hung deix naaiv, ninh heuc Iu-Fin aqv. Yiem naaiv mingh, jiex hnoi ninh mbuo gapv zunv nzengc aqv. Iu-Fin deix naaiv ninh siou zunv nzengc aqv. Sin daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv haaix mbuo yaac haiz liuz aqv, meih mbuo gorngv nzeix daaih maiv duqv mv deix bouh naaiv, yie hnangv haaix yaac zuqc zoux daaih bun nzengc ninh fun-faqv naamh nyouz yiem go yiem fatv haaix ndau yaac zuqc duqv. Da'faanh mbuo maaih maengc ziu daaih maaih maengc duqv aqv. Mbuo yie se ninh mbuo aengx bun yie zoux aqv. Yie gorngv deix jienv naaiv, nyei hnoi naaiv yie dingh dangh mingh yie mv duqv zoux, deix hnoi se aengx zoux dorc mingh. Sin daaih gorngv jienv naaiv norm buonh, zai gorngv jienv njiec daaih zunh bun mienh camv. 12 fingx Iu-Mienh haaix dauh oix sienx oix ei yaac ei jienv, mv ei yaac mv benx nyungc. Haaix dauh oix gorngv hnangv haaix yaac gorngv, lungh zaangc ninh mbuo daaih nziang jienv mingh waac dauh. Ninh mbuo ganh zorqv lorz zuiz naaic mv taux mbuo, ninh mbuo daaih guaax lungh zaangc daaih hiuv hiuv deix deix, haaix dauh gorngv yie haaix norm ndiangx-gorn, gorngv yie haaix, ninh mbuo yaac hiuv nzengc daaih buatc nzoih. Bingx kuaaiv ndiangx-normh zuqc bingx mv mbueiz liuz, ninh mbuo sin daaih hiuv gau. Gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh, haaix dauh sienx wuov deix ninh mbuo yaac hiuv, mv sienx ninh mbuo yaac hiuv. Sin daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh duqv hiuv. Mbuo norm miuc aqv, sin daaih mbuo 12 fingx Iu-Mienh maaih deix naaic daaih naaic gaax yie, gorngv mbuo naaiv buov hung hnangv mv setv saeng aqv fai nor. Yie mbuo naaiv norm naaiv, naaiv Tin-Hungh gorngv setv saeng nyei oc. Hnangv loz wuov zoux mienv zoux sai maiv dungx zuqv lui-baeqc oc. Ninh mbuo mbuox yie zunh bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh, maaih deix zoux sai zuqv nzoih lui-baeqc naaic, ninh mbuo maiv lengc cekv bun mbuo nor. Ninh mbuo zorqv zuiz hnangv, ninh mbuo mv longc mbuo nyei naaic, mbuo nyei gorngv wuov, ndau wuov zoux sai banh mbuo gorngv mbuo deix zinh zeiv ninh mbuo yaac maiv laengz aqv. Ninh mbuo daaih hnangv nor gorngv, zuqv ga'naaiv naaic gengh zuqv daaih hnangv loz-hnoi zoux sai wuov, gengh ei loz-hnoi wuov zuqv zoux sai ga'naaiv. Mv zeiz guaih mingh pongx jienv ndau pongx ndau ga'naaiv-baeqc o haaix naaic mingh zoux naaic, ninh mbuo mv laengz nor oc. Ninh mbuo heuc yie aengx zunh bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh maaih deix zoux sai o haaix, maaih deix yaac zuqv nzoih lui-baeqc o haaix nor. Ninh gorngv hnangv nor, pongx wuov junh baeqc, pongx wuov mv zeiz pongx mbuo nyei ndau wuov dunh junh siqv. Ninh gorngv dunh junh baeqc o haaix naaic zoux daaih mv zeiz aqv, benx hnangv ndau wuov ninh mbuo gorngv jienv nyei, ninh mbuo gorngv daaih benx ndau mie si nor fai nyungc ga'naaiv nyei junh aqv. Ninh mbuo maiv oix aqv, ninh mbuo maiv zoux aqv. Ninh mbuo daaih mbuox yie aengx zunh deix bun mbuo naaiv zoux mienv nyei jauv. Yie naaiv mingh mbuo zaangc mienv nyei jauv naaiv, meih mbuo dauh dauh haiz liuz meih mbuo maaih lingh singx haic aqv. Ninh mbuo gorngv, yie naaiv mingh ninh mbuo buv jienv mbuo zoux mienv zoux wuov ndaauh zienh kaux singx. Ninh mbuo daaih gorngv maaih lingh buv aqv, maaih buv jienv mbuo nor oc. Ninh mbuo gorngv heuc cin-maanc mbuo zoux sai nyei mienh haaix dauh yietc duqv wuov. Maiv dungx zuqv ga'naaiv baeqc oc. Mbuo gorngv hnangv nor yie aengx zunh deix bun jienv meih mbuo haiz liuz. Mv gorngv mbuo yaac norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev. Haaix dauh zoux sai zoux nyungc yaac zoux sai zoux doic yaac mv dungx zuqv lui-baeqc, mv dungx bungx junh-baeqc oc. Yie naaiv mingh ninh mbuo buatc hnangv ninh mbuo zunh daaih mbuox yie, yie aengx zunh daaih bun jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Ninh mbuo aengx heuc mbuo oix zuqc zorng-zuqv hnangv loz wuov, hnangv loz-hnoi mienh wuov beu nzoih nqorngv-beu maaih nzoih, ndeic-sin maaih nzoih, lui-siaam lui-nzepv haaix nyungc maaih nzoih wuov. Maaih deix zuqv daaih mbih mbungx mbunh wuov ndau wuov naaic, jungx juotc nyei naaic, hnangv juv hngaqv dueiv naaic, ninh mbuo gorngv hnangv naaic, ninh mbuo maiv eix aqv, ninh mbuo maiv nongc aqv. Mingh buov hung baac ninh mbuo zungv maiv laengz mbuo nyei nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor heuc yie zunh deix. Yie sin daaih zunh deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo yaac gengh haiz liuz yaac sin daaih zuqc ei jienv ninh mbuo lungh zaangc. Zanc naaiv ninh mbuo lungh zaangc gorngv bungx ndapv aqv, mbuo daaih ndapv aqv, mbuo daaih zuqc ei ninh mbuo lungh zaangc hnangv. Ninh mbuo sienx mbuo, mbuo daaih yiem duqv naaiv lungh ndiev, ninh mbuo maiv sienx mbuo, mbuo daaih maiv haih yiem aqv, ninh mbuo doqc nzengc, mbuo daaih daic nzengc aqv. Daaih yienc nzengc naaiv lungh ndiev daaih cuotv hnangv yie gorngv wuov cuotv wuov, nangc nzongc cou buoc daaih gorngv waac taux yie naaiv daaih maiv mengh baeqc aqv. Yie sin daaih gorngv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv haaix yie daaih zuqc douc waac bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh oix zuqc dorv jienv mbuo nyei maengc, oix zuqc zuov taux ninh mbuo zuqc bienh taux mbuo zunv, sin daaih zuqc ei jienv ninh mbuo. Sin daaih oix zuqc tengx ninh mbuo douc waac bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Haaix dauh oix sienx sin daaih sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc. Yie naaiv mingh nyei waac dauh gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz buang gitv meih mbuo 12 fingx Iu-Mienh mbuo douc waac nyei mienh. Liuz meih mbuo sin daaih douc tiex douc jienv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh, borqv jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mbuo yaac duqv norm gong-daqv, duqv norm zeqc-buonc. Liuz mbuo yaac tengx ninh mbuo singx zaangc douc waac nyei mienh, yaac duqv norm gong-daqv, duqv norm fuqv-loqc, duqv norm fingx-sokv. Mbuo yiem ga'ndiev baamh gen, mbuo yaac duqv norm ga'ndiev deic wuov fingx-sokv, duqv norm deic wuov koiv-hungh fingx, koiv-hungh sokv nyei buv jienv mbuo ga'ndiev naaiv baamh gen naaiv, mbuo mingh naaiv liuz mingh ziepc bung biaa louc yaac mv nyiex zuqc ninh mbuo deix gaengh mbung nyei wuon-baengc nyei jauv, koiv-hungh bungx wuom nyei jauv yaac mbuo hopv yaac maiv zuqc mbuo. Mbuo daaih maaih lingh singx nyei, mbuo daaih tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh, bun mbuo douc waac nyei mienh buv jienv yietc dauh yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yie gorngv nyei waac naaiv daaih gan lungh zaangc yaac nziang jienv mingh. Meih mbuo tiex douc ninh mbuo yaac nziang jienv mingh, yaac mv bun dorngc haaix ndau, yaac mv bun gorngv pioux. Mbuo haiz yie gorngv haaix, mbuo daaih douc haaix, daaih buv jienv mbuo nyei maengc mingh, ninh mbuo yaac borqv jienv mingh, tengx mbuo borqv jienv siouc nyuonh dongh zaangv mingh. Liuz goiv jienv ziepc fingx ziux jienv baac dauv ziux jienv mbuo dorngx njang nyei, ziux jienv maaih hlaax nyutc, hnangv hlaax hnangv hleix nor daaih njang, muonz mbuo douc maaih hleix ziux jienv fingx-sokv. Lungh hnoi mbuo gorngv douc waac, lungh hnoi douc mingh tiex douc mingh yaac daaih lungh hnoi hnoi ziux jienv dorngx njang nyei, meih mbuo mv maaih zeqc naanc oc. Yie se gorngv jienv naaiv lungh zaangc nyei waac, dongh tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh, mbuo douc daaih bun jienv ninh mbuo 12 fingx Iu-Mienh, oix zuqc borqv jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. M'daaih mbuo zuqc tengx mbuo Iu-Mienh hnangv, mbuo mv tengx yaac maiv haaix dauh aqv. Mbuo se gorngv jienv naaiv buangh meih mbuo buang gitv yietc zungv 12 fingx, gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, go fatv ndau yaac sin daaih fih hnangv, daaih ninh daaih zuqc tengx jienv da'faanh mbuo buov jienv hung hnangv. Sin daaih meih mbuo gorngv nziex naaiv, ninh mbuo nyei ga'naaiv njiec naaiv deic-bung, domh deic-bung haih goux mv zuqc mbuo nor, mbuo mv dungx hnamv oc. Haaix ndau ninh yaac daaih goux fih maaih fih hnangv nzengc, da'faanh mbuo buov hung hnangv. Gorngv mbuo mv buov hung nor, yie baac mv hiuv aqv. Yie sin daaih oix zuqc tengx ninh douc waac, yie sin daaih douc jienv naaiv, meih mbuo haaix dauh oix sienx se sienx, mv sienx yaac mv benx nyungc. Jiex hnoi ninh aengx heuc yie douc, yie sin daaih aengx douc bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie naaiv mingh baengc camv jienv faaux naaiv, ziouc maaih sin daaih mv lauh aengx gorngv aqv lorqc, daaih bun mbuo dauh dauh hiuv, mbuo daaih dorh faaux maac nyei. Yie sin daaih gorngv deix jienv naaiv nyei waac dauh ih ndorm gorngv nzengc njiec mbuo naaiv buang gitv mbuo. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh duqv hiuv duqv haiz. Nzauh cuotv i dauh. Domh ndiangx buonc cuotv mv deix zeqc naanc nor, mv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv yie haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev, yie gunv njiec naaiv lungh ndiev ziouc dingh naaiv 12 fingx Iu-Mienh. Yie zuangx diuh ndiangx nzie 12 fingx Iu-Mienh, daaih benx domh nziaaux tengx mbuo buonc nzengc oc. Mv bun haaix dauh benx oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc koiv luangh hungh, mbuo zien hungh mbuo zoux ziouv, lingh zienh zoux baamh lingh singx oc, zoux daaih goux jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mv gorngv yie mingh mv taux haaix norm deic-bung ziouc dingh mv baac yie mbuo waac taux yie gunv tengx buonc nzengc, se ziouc dingh lungh ndiev. Gitv ziou gitv nzengc ninh mbuo ziouc dingh ndau mv bun nyei zuqc mbuo 12 fingx Iu-Mienh da'faanh gengx zienh gengx singx. Loz-hnoi gorngv wuov, loz-hnoi daaih gengx zienh gengx singx mbuox nzoih, koiv luangc hungh mbuo Tin-Hungh mbuo njiec gorngv zoux ziouv lingh baamh. Yietv zeih yietv zanc benx domh nziaaux sinx jiex, sinx jiex feix koiv luangc muonh sinx cuotv cietv ziouc betv gouv ndau wuov. Mbuo mangc yie zoux daaih ih hnoi ei ninh mbuo singx zaangc fih mienh Tin-Hungh mbuo mbuox yie zoux yie daaih zuqc ei ninh mbuo lungh zaangc. Ih hnoi yie buonc cuotv naaiv daaih tin koiv nor, mv deix buangc nyei jauv, jangx cuotv nyei jauv naaiv yie buonc cuotv naaiv daaih tin koiv oc, bungx faaux daaih tin ndortv njiec daaih tin koiv mingh. Mv baac yie mbuo 12 fingx mienh zuqc waac domh nzoih mv duqv domh ndiangx sinx jiex, domh nzoih buonc jiex buonc cuotv naaiv daaih tin koiv nor, bungx ndortv daaih tin koiv muonh nyieqc hitv ndeic mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Taux hnoi bun mbuo saeng-zong yaac jiex nzuqc zouv yaac yunh bun mbuo mv maaih wuonv benx baengc mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh maaih lingh jienh fingx nyei, dauh dauh buv youc jienv yie mbuo 12 fingx. Ih hnoi yie benx domh ndiangx, yie mv duqv domh ndiangx, tengx yie mbuo 12 fingx Iu-Mienh buonc cuotv daaih tin koiv, se benx domh nziaaux sinx jiex buonc jiex, mv bun mbuo benx zei benx naanc nor, mbuo hiuv mbuo 12 domh nzoih mv gorngv yaac norm dongh bung ziouc dingh lungh ndiev. Hnangv yie mingh mv taux mv baac yie nziaaux taux tengx mbuo buonc nzengc. Yie daaih tengx mbuo buonc nzengc, zuangx jienv domh ndiangx yaac nzie jienv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Yie ih muonz dorh ninh mbuo dorh buatc seix jauv nyei jauv, yie se daaih mbuo zaangc nor tengx mbuo buonc, tengx mbuo gorngv wuov 12 fingx mv gorngv mbuo yie haaix norm dongh bung ziouc dingh mv baac yie mingh mv taux nyei nziaaux taux tengx buonc nzengc aqv. Ndutv zei ndutv naanc domh nzoih yaac zungv 12 fingx Iu-Mienh zipv jiex. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh longx hnyouv yietc zuangx yietc zungv mbuo Iu-Mienh duqv daaih guangc gong guangc ziouc daaih mangc, daaih muangx naaiv dangc wuov nyaanh orn nyei wuov douc daaih, nyei mbuo Bienh Hungh die bun daaih nyei waac, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Mbuo Bienh Hungh die, Tin-Hungh die gorngv daaih waac mv maaih laaih zitc, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv duqv haiz nzengc. Ninh duqv gunv duqv goux. Mbuo haiz gorngv yiem hnoi cuotv maengx, yie mbuo yiem hnoi muonv maengx laaic duqv go haic maiv go. Ninh mbuo gorngv wuov zoux hungh zoux fin zoux fuc mienh naaic, ih zanc gorngv ih zanc taux, dangh gorngv dangh taux, ninh zanc zanc gamh gunv qiex gox jienv mbuo, mbuo mangc mv buatc ninh hnangv. Ninh mangc duqv buatc mbuo. Hnangv naaic mbuo se daaih haih kaux duqv zuqc, se daaih mbatc duqv zuqc. Naaiv weic zuqc hnangv naaiv naaiv deix nyei kuv waac kuv sic, ih hnoi daaih tengx naaiv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo Iu-Mienh fingx nyei domh mienh diex maac, zuiz juiz daaih caux jienv betv kuaaiv luangh hungh nyei. Ih hnoi wuov zuangx fin zuangx fuc nyei waac ih hnoi yietc zungv daaih naaiv gapv zunv yiem naaiv daic muonz nyaanh orn nyei biauv naaiv. Ninh, yie mbuo ih hnoi se duqv daaih mouz dauh duqv buangh duqv haiz nyei, diuc diuc nyei jauv se kuv jauv kuv louc, kuv nzaic. Yie mbuo gengh haih hneiv haic nyei. Laengz zingh daic muonz nyaanh orn kaav bangc maaih. Ninh se duqv douc waac daaih bun mbuo yietc zuangx yietc zungv Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc duqv hiuv duqv haiz. Mv maaih ninh nyungc mbuo hnangv gorngv wuov mbuo Bienh Hungh die, Tin-Hungh die ninh maaih haaix nyungc kuv waac aqv daaih tengx mbuo yaac mv maaih laanh mienh tengx douc mbuo yaac mv haih duqv haiz. Laengz zingh camv jiex aqv. Wuov, mbuo ih hnoi naaiv ga'sie maaih dorngx bangc duqv zuqc haic wuov nyei daic muonz nyaanh orn. Tov mbuo zuangx guoqv siec norm deic-bung mbuo Iu-Mienh fingx yiem haaix nyei, mbuo yietc zungv baauv lienh mienh muoz, Iu-Mienh muoz-doic, domh nzoih tengx jienv, a'hneiv tengx jienv nyei, ceng tengx jienv jorm, tengx jienv gunv tengx jienv goux, dongh mv deix ninh jiex daaih nyei deix jauv mbuo yietc zungv mbuo Tin-Hungh Die bun daaih mv buov nyei buv, daaih buv njoux mbuo maengc, buv mbuo nyei gorn, mbuo Iu-Mienh nyei gorn-baengx, mbuo Iu-Mienh nyei nduov nyei maengh ndiouh, nduov gorngv faah zuoqc nyaah zeiv, mbuo nyei m'hnoi luangh hungh nyei nyaah daaih bun jienv mbuo. Yiem mbuo ih hnoi mingh wuov douc, dauh dauh mbuo Iu-Mienh fingx loz-hnoi bung bun nzaanx daaih biaux maengc lorz ziouc fouv ziouc dingh, lorz nyei douz-leiz, kaux lorz douz-leiz nyei ziex deic-bung douz-leiz, bangc douz-leiz nduov nyei njoux mbuo Iu-Mienh fingx. Ih zanc nduov mbuo duqv norm naaiv nyei gorngv nyei betv kuaaiv luangh hungh nyei gorngv wuov nyaah, buv jienv mbuo Iu-Mienh fingx, Yangh nor mbuo ih hnoi mingh wuov douc, mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv lungh ndiev naaiv dauh dauh horpc fim dongh eix. Maiv gorngv zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh. Yiem mienh go, hnyouv mv go, deic-bung leih go, mbuo Iu-Mienh mv leih go. Mbuo Iu-Mienh aengx oix zuqc daaih nqaang lorz doic gapv doic, dorh mbuo nyei longx, lorz mbuo nyei loz-hnoi nyei kuv laangh fim, kuv hnyouv hnamv doic nyei jauv-louc mbuo daaih nqaang nzengc daaih. Mbuo yietc zungv a'hneiv se ih hnoi duqv haiz mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo Tin-Hungh Die cuotv seix daaih, ninh hnoi-hnoi heuc mbuo zoux gong, lorz ndie ei mbuo, lorz buv daaih buv mbuo, tengx mbuo nyei nqaeqv wuon nqaeqv baengc, aengx daaih tengx mbuo lorz ziouc dingh, lorz ndau-touv mbuo liepc ziouc fov daaih bun mbuo Iu-Mienh fingx duqv gapv zunv hnangv gorngv dangc nyaanh orn jangx ninh gorngv liuz aac. Se mbuo se yietc zungv se haiz ninh gorngv hnangv naaic, se weic zuqc ninh mingh duqv hiuv duqv haiz, gengh yienv jienx ninh ganh duqv caux jienv Bieqc Hungh Die, Tin-Hungh Die juix gorngv bun ninh nyei waac, zien nyei waac, mv zeiz jaa waac. Se nyei tov zuangx, tov zuiz Iu-Mienh, tov zuiz ih hnoi gorngv nyei waac tengx Bienh Hungh douc waac, juix waac cuotv bun mbuo yietc zuangx yietc zungv Iu-Mienh baauv lienh muoz-doic tengx Bienh Hungh douc waac, yaac nziex maaih dorngx gorngv maiv zuqc waac, yaac zuqc tov Bienh Hungh Diex, Tin-Hungh Diex tengx siex zuiz. Aengx tov tengx, tengx tov wuov Bienh Hungh Zinh Diex tengx jaa lingh jaa hueix, tengx jaa cong-mengh, tengx jaa hlipv-liangc bun mbuo dauh dauh, bun yie ih hnoi dauh dauh mbuo Iu-Mienh dauh dauh gorngv tengx ninh douc waac bun doic, yietc dauh juix ziex, ziex dauh, ziex dauh zunh ziex, ziex cin ziex waanc dauh nyei, oix zuqc bun dauh dauh duqv hiuv duqv haiz daaih hlo fiuv faix, duqv hiuv taux mv deix nyei kuv waac kuv sic. Mbuo nyei domh nzoih ei jienv naaiv mingh, muangx jienv naaiv mingh nyei, tengx duqv mbuo ganh nyei, bun mbuo norm dorngx hnamv tong ih hnoi mbuo nyei Bienh Hungh Die, Tin-Hungh Die, tengx mbuo koi nzuonx cong-mengh, tengx mbuo tim nzuonx hlipv-liangc, tengx mbuo deix diuc hnamv duqv tong nyei jauv, loz-hnoi mbuo la'kuqv mbuo nyei gorn-baengx jauv-louc nyei kuv jauv kuv louc, gong-zei gueic jei leiz-fingx haaix diuc, ninh mbuo tov mbuo nyei Bienh Hungh, Tin-Hungh Singx Diex, ninh hnangv jangx ninh gorngv nor, ninh tengx njaaux jienv mingh. Hnangv jangx mbuo gorngv mbuo la'kuqv waac, mbuo heuc mbuo nyei domh mienh diex maac tengx njaaux mbuo zeiv-fun zeiv-faqv njaaux jienv mingh. Ninh mv baac tengx jienv nyei, ninh tengx mbuo njaaux jienv mingh nyei weic zuqc dongh ninh mbuo mangc mv buatc ninh, ninh buatc mbuo. Yiem mbuo ga'hlen ndau huingx nzuonx ninh mangc jienv mbuo nyei. Mbuo domh mienh ninh mv guangc mbuo. Da'beiv mienh beiv mbuo, ninh mbuo aengx caux mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo. Mbuo domh mienh naaic mv haih guangc fu'jueiv yietc dangh. Fu'jueiv naaic mbuo hnamv jiex. Da'yietv diuc fu'jueiv naaic mienh gorngv cien saeng huonc maengc, zinh nyaanh da'nyeic da'faam diuc, nduov jaav nyei ga'naaiv, jiex buoz nyei ga'naaiv, mbuo nyei gorngv cien saeng huonc maengc yiem hnyouv jungh daaih naaic, mouz dauh mbuo yaac mv haih guangc mbuo fu'jueiv, mbuo longc fu'jueiv mbuo daaih yungz. Mbuo caux daaih fu'jueiv, mbuo zoux mv nziex gorngv mbuo nyei Tin-Hungh Singx Diex nzuonx seix ndongc haaix lauh ih zanc ninh torv saeng nzuonx daaih mbuo mv buatc ninh hmien, ninh buatc mbuo zanc-zanc goux jienv mbuo naaic hnoi norm ziangh hoc bun mbuo maaih njien-youh, maaih cong-mengh, hnamv haaix nyungc hnamv duqv tong, jangx duqv taux, gorngv duqv mbuox mbuo ganh doic Iu-Mienh haaix dauh hnamv duqv tong, maaih haaix nyungc kuv waac, laanh mbuox laanh, dauh dauh mbuox dauh dauh, cingx daaih tengx duqv mbuo ganh Iu-Mienh fingx, cingx daaih njoux duqv mbuo ganh Iu-Mienh nyei yietc fingx, mbuo ganh Iu-Mienh tengx duqv doic. Mingh hoqc Janx nyei, sou nzaangc kauv Janx nyei, wuonh uv kauv daaih, dorh nzuonx daaih tengx mbuo ganh Iu-Mienh, njaaux mbuo ganh Iu-Mienh. Janx nyei ninh mbuo maaih guai camv jiex, mbuo yaac mv zuqc njaaux Janx. Janx naaiv ninh mbuo njaaux mbuo guai daaih zoux da'nqaang njaaux mbuo ganh Iu-Mienh fingx, mbuo ganh Iu-Mienh guangc gorngv guangc huaang nzengc mbuo ganh Iu-Mienh nyei waac. Mv gorngv nyungc mbuo nyei mv joux waac naaiv oix zuqc nyei, oix zuqc hoqc longx da'nqaang nyei jienv jic hiaaux sic nyei gengh domh mienh diex maac ong-gux muoz-doic njaaux muoz-doic, cien-ceqv njaaux cien-ceqv, zaangc bung haac zaaic mienh muoz yie mbuo leih go hnyouv mv go. Domh nzoih mbuo maaih haaix nyungc waac yiem naaiv mbuo maaih telephone, ih zanc naaiv hec jiex bun mbuo horqc dorngh yiem naaiv, nyungc horngh fungx fienx zorngh yiem naaiv, buatc hmien yaac yiem naaiv, Se njiec mbuo mv duqv hluo taux mbuo nyei buoz, nzoih hluo taux buoz naaiv zuqc doic. Baac mbuo duqv buatc ndongc naaiv a'hneiv duqv ndongc naaiv singx zorngc zoux duqv jaa-muotc bun mbuo longx douc fienx. Oix zoux haaix nyungc yaac benx yiem norm mbuo nyei telephone. Laengz zingh a'hneiv jiex. Gorngv ih hnoi naaiv meih mbuo yietc zuangx yietc zungv guangc mbuo nyei gong yietc zungv daaih tengx muangx mbuo nyei domh mienh diex maac nyei gorngv daaih jauv-louc, gorngv liepc gorngv liepc daaih yiem naaiv Meiv Guoqv, se dorngx ninh liepc mbuo naaic da'hnangv ninh gorngv nor, ninh gorngv liepc naaiv mv baac daaih dorngx yie liepc mbuo. Mbuo domh nzoih yiem nduov aengx mingh mangc jienv hnamv mangc gaax caangh laangh daaih aengx mingh yietc zungv yietc zuangx siec norm deic-bung mbuo Iu-Mienh fingx gapv hnyouv gapv doic aengx gapv zinh gapv nyaanh haaix dauh zoux gong-daqv zeiz buonc, haaix dauh maaih hnyouv hnamv daaih zoux gong-daqv zeiz buonc, bungx camv bungx zoqc, yietc buonc yaac nyaanh, i buonc yaac nyaanh, yietc yuonh yaac nyaanh, i yuonh yietc ndorn yaac nyaanh, i ndorn yaac nyaanh, yietc sen nyaanh, i sen yaac nyaanh. Bungx gong-daqv zeiz buonc mv zeiz camv, mv zeiz gamh nziex zoqc. Mbuo fungx gan lungh daaih, MoneyGram, nduov fungx duqv taux, ih zanc fungx aav dangh taux mi'aqv. Ih zanc fungx jiex daaih nduov nyei biaa buonc juqv buonc ziangh hoc zungv taux nzengc daqv. Hec duqv ndongc naaiv nyungc horngh naaiv, njoux maengc nyei jauv-louc naaiv maaih norm telephone. Mbuo gorngv waac douc waac zorngh, fungx fangx, fungx fangx douc waac nyei zorngh. Mbuo mienh waac daaih zuqc hnangv naaic gorngv ba'laqc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv yietc zuangx daaih mangc naaiv norm video, mbuo yietc zuangx nyei video yiem naaiv Iu-Mienh Guoqv-Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Laengz zingh camv jiex nduov nyei mbuo yietc zuangx ih hnoi duqv buangh yiem naaiv. Jiex mingh mangc gaax maaih haaix nyungc siang, maaih haaix nyungc siang aengx dorh daaih bun muangx, cuotv daaih gorngv bun mbuo yietc zungv yietc zuangx duqv hiuv duqv haiz. Yiem naaiv mingh hnoi-hnoi mbuo nyei Bienh Hungh Tin Hungh Die goux jienv mbuo hnoi-hnoi jiex beiv hnoi-hnoi longx wangc siangx henv maiv daaih maaih zei benx naanc, njien-youh taux daauh orn-lorqc taux mueiz, hmuangx doic dauh dauh hnamv dauh dauh hmuangx doic horpc jaa mienh kuv, domh mienh hnamv fu'jueiv fu'jueiv fun-faqv hnamv mbuo domh mienh ong-gux diex maac, daauh nqaang longx hnyouv longx hnamv taux mbuo nzuonx daaih nqaang ndongc mbuo zinh ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc wuov. Longc ziangh camv jiex meih mbuo zungv. Thank you so much for everyone watching this our King Pun's good secret power energy conversation to anyone live in seven different country. Thank you so much. See you next video. Laengz zingh camv jiex, laengz zingh.